chỉ miệng số bật vào đây sàn lúc này sẽ đạp một chút mấy khi iPhone rồi bật môi cho chân sắp ra mấy cơ hớt đại lập xài chính bị khát xem rệp tài bạc chụp kia chỉ riêng rõ tháng ấy nâng nông cảm ơn thì bà sọ bà sẽ gặp cả chụp bạc đại tháng ngày chán nâng tháng kia cứ dương tài anh tài an nâng bật trái bệnh đất hay nâng bật cả thả tiền chân cư nâng nông tháng ngày ông kia ní nhưng mà to tư nâng nông ព្រះត្រៃបិដកដោយមិនសមអញគឺយើងបានអានមកដល់ប្រសូតថ្មីបាទគឺសកបញ្ញាសូត្រដែលប្រសូតនេះគឺនិយាយអំពីសកទេវរាជធំជាងពុទ្ធបដាទាំងឡាយបានចូលទៅគាល់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធដែលព្រះអង្គទ្រង់គង់នៅក្នុងអនុសាសនៈគូហាខាងជើងខាងជើងជ្រុងខាងកើតនៃនគររាជគ្រឹះខាងចុងភ្នំឧត្តីនិងខាងជើងភ្នំឧត្តីណាក្នុងឥន្ទសារគូហានឹង ហើយតាមពិតទៅព្រះអង្គត្រូវអស់ពីជន់ដែរយ៉ាងប្រាំពីរថ្ងៃទៀតហ្នឹងគឺត្រូវអស់ពីជន់អញ្ចឹងទៅព្រះអង្គទោមនស្សណាស់មិនអាចនឹងជួយខ្លួនឯងបានដូច្នោះហើយបានជាពឹងពររសកៈរនៃបញ្ញសិក្ខាគន្ធពបត្តិហ្នឹងឲ្យទៅសុំការអនុញ្ញាតពីព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធដើម្បីចូលទៅកល់ព្រះអង្គអញ្ចឹងគឺ ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធក៏ព្រះអង្គទ្រង់អនុញ្ញាតចឹងសកៈនៅក្នុងទីនោះក៏បានចូលទៅរកព្រះអង្គហើយសេចក្តីនឹងយ៉ាងណាដោយតែយើងបានស្ដាប់មកហើយនៅក្នុង សេចក្តីពីម្សិលមិញដោយយើងអានមកចាប់ពីខាងដើមគឺមកដល់ទំព័រ197ហើយបាទនៅក្នុងថ្ងៃនេះគឺនៅក្នុង3ដកហ្នឹង ព្រះបាទសត្តអាចជួបរួមអានតាមប្រព័ន្ធទូរស័ព្ទគឺ02 63 13 សូមនមស្ការថ្វាយបង្គំប្រជុំ3នៃប្រតនត្រ័យនមស្ការថ្វាយបង្គំព្រះសង្ឃនៅក្នុងពុទ្ធសាសនាមណ្ឌលតមូតខ្ញុំបាទសូមអានដោយតទៅសេចក្តីប្រាថ្នានៃបងក៏កើតមានជាអណៃដោយតេខិណាទានដែលគេថ្វាយចំពោះព្រះអរហន្ត មនេនាងមានលំអអអងមនេនាងមានលំអសពសារពាំងបណ្ណាដែលបងបានធ្វើហើយចំពោះព្រះអរហន្តទាំងឡាយជាអ្នកនឹងខឹងបនរបស់បងនោះសូមជួយបងឲ្យបានភពប្រសពនឹងនាងមនេនាងមានលំអអអអងបណ្ណាដែលបងបានធ្វើហើយក្នុងមណ្ឌលនៃប្រតិពីនេះបនរបស់បងនោះសូមជួយបងឲ្យបានភពប្រសពនឹងនាង ព្រះមុនីជាសក្តិជាបុត្រទ្រង់ប្រកបដោយឈានគង់នៅតែមួយព្រះអង្គឯងមានព្រះប្រាជ្ញាស្មារតីព្រះអង្គខំស្វែងរកព្រះនិព្វានយ៉ាងណាមនេនាងសូរិយវចសាបងខខំស្វែងរកនាងក៏យ៉ាងនោះដែរមួយទៀតសម្តេចព្រះមុនីព្រះអង្គបានសម្រេចនៅសម្ពុទ្ធញ្ញាណដតដំ ហើយទ្រង់រីករាយព្រះហឫទ័យយ៉ាងណាមិញមនាននាងកល្យាណីខ្លួនបងបបានមូលមិត្តនឹងនាងហើយក៏នឹងរីករាយក្នុងចិត្តយ៉ាងនោះដែរមនាននាងដោយចម្រើនហើយបើសកទេវរាជជាធំជាងពូទេពតាក្នុងជាន់តាវតឹងទ្រង់ប្រទានពរដល់បងបងក៏បីប្រាថ្នានាង សេចក្តីប្រាថ្នាដែលមមមួនក្នុងចិត្តរបស់បងយ៉ាងនេះមនាននាងទេវធីតាមានប្រាជ្ញាឆ្លៀសវៃមាននាងមានរូបប្រកបដូចនេះនាងជាធីតារបស់អ្នកណាបងសូមថ្វាយបង្គំចំពោះអ្នកនោះជាបិតារបស់នាងដូចឈើដែលទើបនឹងមានផ្កាលេខ 87កាលបើបញ្ចសិក្ខាគន្ធពបត្តិច្រៀងគេថាទាំងនេះយ៉ាងនេះហើយព្រះមានប្រភេទទ្រង់ត្រាស់សួរបញ្ចសិក្ខាគន្ធពបត្តិយ៉ាងនេះថាមនាលបញ្ចសិក្ខាសំឡេងខ្សែពិនរបស់អ្នកសំលមមគ្នានឹងសំឡេងច្រៀងទាំងសំឡេងច្រៀងក៏សំលមមគ្នានឹងសំឡេងខ្សែពិនមនាលបញ្ចសិក្ខាមួយទៀតសំឡេងខ្សែពិនរបស់អ្នកមិនប្រព្រឹត្តកន្លងសំឡេងច្រៀង ទាំងសំឡេងច្រៀងក៏មិនប្រព្រឹត្តកន្លងចំពោះខ្សែពិនឡើយមនាលបញ្ចសិក្ខាគេថាទាំងនេះដែលប្រកបដោយព្រះពុទ្ធព្រះធម៌ព្រះសង្ឃព្រះអរហន្តទាំងប្រកបដោយកាមតើអ្នកចងក្រងទុកតាំងពីកាលណាមកបញ្ចសិក្ខាគន្ធពបត្តិ
Krap bong kum tu tha bong pet pre ong doi chum ran kyum pre ong ban chong krong tuk mok. Tang ong pi samai dai pre mien pre pe trong ban trah dang chidam bong. Hai trong kong le kram dam aje ba la ni krot. Kabai chne stung ne ran chere knong uru ve le prate eno. Bob put pre ong doi chim ran samai no kyum pre ong pratna chong ban nung niang sorry ya vaja sa da la o. Đại chí thị đa nây prạp bát tâm bí rụ con thốp bí riêch bó bất bí ong đòi chùm rán tài niêng nô anh miên dịch đầy prạp thana chùm phuộc bó rọt đất tây vĩnh. Cứ trong bàn bánh chá sẽ khá tây vô bọt chìa bọt rọt bọ miên tà lấy sang kê hạ kạ tây vô bọt bó bất bí ong đòi chùm rán khnông ca đầy khnhông bí ong. Mình bàn niêng nô đòi bó rì dài nà mùi hơi tớp khnhông bí ong càn bẩn. Miền xâm bọn lương đôi phái phân nơi tùm cho xâm đào từ trong lùm nữ. Rồi bọc bạc bạc tâm bà rô con thọ bà riêch lúc cho tự đoàn hơi có đình phân miền xâm bọn lương đôi phái phân nơi tùm. Hơi chỉ riêng nơi kê tha tình ni đại bà cọp đòi bà bụt. Bà thô, bà xong, bà ả hòn tình bà cọp đại cam tha. Mà niên niên tê và thị đà. Chúng một số rìa vay chá xa đòi châm ra niêng cất màu hơi miền rụp lõ. Bọn xôm thoái bằng cung nơi tê vơ riêng bởi niêm tâm bởi rụng chìa bây đà rồi bọt niêng đòi hai đền niêng cất hơi. Miền lông o chìa ti nhàng sẽ đầy trách o ở cất đọc bọn bê mà niêng tê vơ thị đá. Miền prạch nhà chìa liếp vây niêng miền rụp bà quát đôi chân nọc. Chia thị đà rạp bọt nè ná. Bọn xôm thay bằng cung chung bồn nè nô. Chia bạch đà rạp bọt nèng. Đô chơ đại tớp nâng miên bạc kà. Bạch sắp răm bay bọt bật bệ ông đòi châm ràn. Kà bậc nhầm bệ ông chơi riêng kia thai. Giang này hơi nèng sô rìa vay chá xa đòi châm ràn. Bà này dây nâng nhầm bệ ông giang này thai. Nè mà nè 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 rạch tốc. Nhầm mần đài bàn khơi nhìn bệ miên bạc hiệt. Ông nô khăn ông tì châm bò bà phẹt sọt lai bọn tài kà khnhom chôl. Tờ rôm khăn ông rôn chmô sụt hoa mìa rà bọt tê vật đà tiền lai nơ khăn ông thàn tà vật tấn. Có bàn lư kết tà skun rà bọt bà mìm bà phẹt nô mà nil nẹ nê rật tộc kà nà. Bà nẹ nê dây sơ sà bà mìm bà phẹt ông nô kà chụp khnhia khăn ông thay nì. Chô miên đòi dương tình pin nè bò bật bà ông đòi châm rán kà sma cùng mọc chìa mùi nâng niêng nô. Có miền đó khuyên bệ ơn có lên chí riêng tùm nục nục tăng bì bê nục, tăng bì kroi nục mọc. Lúc nạp nô sắc kạ tê vô rê chì thông chiêng bụ tê bạc đà, trông trê rê giang nê tha bánh chá sê khá quân thô bạc bọt. Sa tô chì mùi nâng bệ mìm bệ phía, tăng bệ mìm bệ phía có trông sa tô chì mùi nâng bánh chá sê khá quân thô bạc bọt. Tớp sắc kạp tê vô rê chìa thông chiêng bụt tê bạc đà trả hờ bánh chá sạch khá quân thô bạc bọt mọc thà nè nè bánh chá sạch mà nè. Nè nè bánh chá sạch khá nè chô tớ thoại bằng cung bệ miên bệ phía tam bệ ở bà dương thà. Bọ bật bệ ông đòi châm rán sắc kạp tê vô rê chìa thông chiêng bụt tê bạc đà prôm tiêng à mà prôm tiêng bò rì sát xôm kạp thoại bằng cung. Nơi bà bà tên cù, rô bọc bà mìm bà phía đòi tụ bông, bánh chạy sạch khá con thô bà bọt có tụ tù rô bà bàn tù sạch kà tê vô rìa chì thông chiêng bù tê bà đá. Đòi bìa thà bà kà rô nà thay bì xe sạch đầy chùm ràn chô miên đò bà ông hai thay bông cung. Bà mìm bà phía thà bọc bà ông đòi chùm ràn sạch kà tê vô rìa chì thông chiêng bù tê bà đá, bòm tên à mát, bòm tên bò rì sát. Xôm krap thvay bằng cung nơi bà bà tiền cù rô bọc bà mìm bà phía đòi tụ bồn, bà mìm bà phía trông trả thả. Mà nếu bánh chá sạch khả, xôm aoi sạch kạ tê vô rì chì thông chiêng bụ tê bà đà prôm tiền à mát prôm tiền bò rì sát. Bàn sạch đầy sọc tam sạch đầy bà thanai cho bụ bụ tê bà đà nâng mân nô á xôn nịa con thốc nâng sát đợt tây dì chân bụ. Tênh bà thanai sạch đầy sọc. ในคณีแปดสับประบุนธรรมดาประตถาคตรอเปรียงแต่เมียนประบรรทุโดยสมองจุ่มปุ๋ยโรคปุ๋ยเยะได้เมียนสะถมเมียนสะเพียบยังในโดยชนเอาเองไอสกัดเตวเรจิธรรมเชียงปุ๋ยเตปดา
Lúc bệnh miên bệnh phía, miên bệnh bệnh tù đào xe mọt trong bộ hơi, có chỗ tự có ấn đất xa, có chỗ tự căn ấn đất xa lọc của hìa thoại bằng cung bệnh miên bệnh phía hơi thật nực nông tì đào xóm cụ. Tiếng bộ tế bà đà nực nông chân tà vật tăng, có chỗ tự căn ấn đất xa lọc của hìa thoại bằng cung bệnh miên bệnh phía hơi thật nực nông tì đào xóm cụ. Ai bánh chạy sạch hạ con thập bộ bật có chô tất cản ân đất xa lọc của hìa thoại bằng cung bình minh bật phía hơi thật khả nông tì đất xóm cú. Khả nông xa mai nụ ai ân đất xa lọc của hìa đại miên bật tì, mân riêp xa mơ có prai chì miên bật tì riêp xa mơ vĩnh. Miên tì chung yết có prai chì miên tì thông tù lê vĩnh, tiền ngưng ngực khả nông của hìa có bật tư miên bình lưu phá lưu bông bệt lãng. Đào tế viên nụ phiếp rô bọc bộ tế vô rịch rô bọc bộ tế bà đà nụ ảnh. Cái sập. Kể nô bình minh bà phiếp trông trả nâng sạc tế vô rịch chì thông chiên bộ tế bà đà đô chân này thà ní chì à nụ phiếp ní chì hai cụ ọ chá. Rô bọc cao sư dịa miên à dụ ní chì hai mân thlap kạt miên rô bọc cao sư dịa miên à dụ. Ní chì đâm nà sạc đạch mọc nông tì ní rô bọc tế vô rịch đài miên kết chán, miên ca nghi chán. Sẽ cả tế vừa rịch, gặp bằng cung tu thà bỏ bật bệ ông đòi châm ràng khi nhóm bệ ông miền bòm nông nâng chôn mọc con bệ mìm bệ phía. Chỉ dù nà hơi, tại khi nhóm bệ ông miền sẽ đầy tục khoa khoai đòi kết ca ni mũi. Kết ca ni mũi ạ tạ kết thá lúc bình dựa thà. Miền sẽ đầy khăn ông ạ tạ kết thá bình dựa thà tế vật đá chế con sầy rư con bọc tàn kết lợp lâu nơi tế vật đá. Sầy chia ba tạ bò rịch. Ba tế bà rì chà rì kà, ta anh kà lơ đâm nê tế vật đà. Tế vật đà nè, thơ cường bà đập đòi sri chìa ba tế bà rì chà nê. Ta anh kà bọt chung vinh đâm nê tế vật đà chìa nè bòm ra ta anh kà kháng khăn ông vị miến. Tế vật đà tên nê ạc miên đâm nà tọa tên khní đòi đầy đầy đầy. Các đàm lại, lúc tế tế vật đà nà kà trăng tì prong bà tổ đàn. Tế vật đà tiếng buông có mân ách nâng căn sạch đầy, cắt sạch đầy tế vật đà nô. Thay chìa rạp bò ạch nẹ nà lại, hai có kà tế chìa kà đầy kà đàm nâng khỉa. Kà tù đà sạc kà tế vô rê, ai sạc kà tế vô rê kà vô nì chay sạch đầy thạc bà. Vị miên nẹ nà chất chiêng trừ bàn chìa rạp bò nẹ nô bà vị miên tiếng bì xa mạc khỉa. Sẽ cả tế vô rịch vô này cháy thà bà tế vô bọt xâm lăng mơ tự tư rôk vì miền nẹ ná. Trở bàn chìa rạp bọt nẹ nô bà ắt xâm lăng mơ tực nông tì nà tế. Có sẽ cả tế vô rịch trông dục tế vô bọt nô mọc tốc chìa rạp bọt bệ ơn. Sẽ cả tế vô rịch tài ngờ vô rờ đòi ca cắt cái đầy nì ai đòi kịch xếm xếng. Miền cổ xa lập bàn chìa đàm phòng. Hãy nô bàn chìa sạc tế vô rịch, gặp bằng cung tu bà ơn thà, khi nhóm bà ơn miên sạc đầy khoát khoát đôi ca nghe ní mùi. Nâng ạ tạ kết thà, chẳng dừng bàn tỏ tới nâng khăn ông bà bà lây vĩnh. Rồi bò bù tế vô đà nâng khăn ông chọn tà vật tăng, bà hãy nô khi nhóm bà ơn có mân ách nâng chôn mọc cạc mọc gọt bà ơn bàn. Bò bật bà ơn đôi châm ràn xa mai mùi bà miên bà phê, trông cung nâng khăn ông xa lạ. Sạ lạ lạ, quân thẻ gọt chất krong xa vật thấy. Bỏ bật bệ ơn đòi châm ràn xa mai nụ anh khi nhóm bệ ơn bàn mọc càn krong xa vật thấy đâm bây qua bệ mìm bệ phía. Bỏ bật bệ ơn đòi châm ràn tay bụ, tay chuôn chê bệ liên nụ. Bệ mìm bệ phía cung bông quân xâm ngom đòi xa mạ thị ena ni mùi. Ai niêng tê vật thị đá. Chúng mô sự chịa kỳ, chịa bạt. Chia bà rệ chà rì kà rà bò vết sơ văn mà rìa kông phung tay chô bà nòm. Anh chê li nà mò sà kà kô rô bè miên bè phía bò bật bè ong đòi châm ràn kìa nô khô nhông bè ong bà đàm phà nhà nâng miêng tê vệ thị đà chú mô phụ chê kì đôi chân này thà mô nil bà ôn sảy. Nhiêng chô thay bằng kông bè miên bè phía tàm bè dương thà bò bật bè ong đòi châm ràn. Sẽ cả tế vô rê chì thông chiêng bù tế bà đà, bòm tiêng à mát, bòm tiêng bò rì sát, xôm thay bằng cung bè bà tiêng cú. Rồi bò bè mìm bè phía đòi thức bông, bò bè bè ơn đòi châm ràn, kà khu nhóm bè ơn bà đàm phà nhở. Giang ni hơi, niêng tế vô thị đà chmô phù chì kì nô,
ក៏ឆ្លើយតបមកនឹងខ្ញុំព្រះអង្គដូច្នេះថាបបិទ្ធមកបបិទ្ធព្រះអង្គទ្រង់នៃរតកវេលានេះជាការមិនគួរនឹងចូលទៅកល់ព្រះមានព្រះភិតទេព្រោះព្រះមានព្រះភិតកំពុងសំងំដោយព្រះកម្មដ្ឋានខ្ញុំព្រះអង្គបាននិយាយថាបើដូច្នោះកាលណាបើព្រះមានព្រះភិតទ្រង់ចេញចាក់សមាធិនោះហើយ ចូលនាងខ្វាយបង្គំព្រះមានព្រះភិយតាមពាក្យរបស់យើងថាបបិទ្ធព្រះអង្គដោយចម្រើនសកតេវរាជជាធំជាងពុទ្ធទេពតាព្រមទាំងអាមាត្យព្រមទាំងបរិស័ទសូមថ្វាយបង្គំព្រះបាទទាំងគូរបស់ព្រះមានព្រះភិយដោយត្បូងបបិទ្ធព្រះអង្គដោយចម្រើននាងនោះបានថ្វាយបង្គំព្រះមានព្រះភិយព្រមតាមពាក្យខ្ញុំព្រះអង្គដែលឬព្រះមានព្រះភិយទ្រង់រលឹកឃើញ ពាក្យនាងនោះដែរឬព្រះមានព្រះភិយទ្រង់ត្រាស់ថាបបិទ្ធទេវនមន្តៈនាងនោះបានថ្វាយបង្គំតថាគតហើយតថាគតក៏រលឹកឃើញពាក្យនោះបានតតែតថាគតចេញចាកសមាធិនោះព្រោះសួរនៃក្នុងកងរាជរដ្ឋរបស់ទេវរាជដ៏មានអាយុ សកតេវរេក្របបង្គំទូលថាបបិទ្ធព្រះអង្គដោយចម្រើនពួកទេវតាណាបានទៅកើតក្នុងពពួកទេវតានៅក្នុងចន្ទាវតង្គមុនជាងខ្ញុំព្រះអង្គខ្ញុំព្រះអង្គបានឮចំពោះមុខបានទទួលដំណឹងនោះចំពោះមុខនៃទេវតាទាំងនោះថាកាលណាព្រះតថាគតជាអរហន្តសម្មាសម្ពុទ្ធទាំងឡាយទ្រង់កើតឡើងក្នុងលោកកាលនោះពួកទេវតាក៏កកកពួកអសលក៏សាបសូន្យទៅ បបិទ្ធព្រះអង្គដោយចម្រើនហេតុនោះឯងខ្ញុំព្រះអង្គបានឃើញជាក់ហើយតាំងពីដូចព្រះតថាគតជាអរហន្តសម្មាសម្ពុទ្ធកើតឡើងហើយក្នុងលោកពួកទេពតាក៏កកកពួកអសលក៏សាបសូន្យទៅបបិទ្ធព្រះអង្គដោយចម្រើនក្នុងក្រុងកបិលពស្ណីឯងមានសក្ដិធិតាម្នាក់ឈ្មោះកោពិកាជាស្រីជ្រះថ្លាក្នុងព្រះពុទ្ធព្រះធម៌ព្រះសង្ឃ តែធ្វើនៅការបំពេញកិច្ចក្នុងសិលទាំងឡាយនាងនឿយណៃចិត្តក្នុងភេទនៃពួកជាស្រីការសេចក្តីពេញចិត្តក្នុងភេទនៃពួកជាបុរសលុះដល់បីទំលាយរាងកាយខាងមុខអំពីសេចក្តីស្លាប់ទៅក៏បានទៅកើតក្នុងសុគតិសួគ៌ទេវលោកជាមួយនឹងទេវតាដែលឋិតនៅក្នុងចន្ទាវតង្គបានមកជាអរោះរបស់ខ្ញុំព្រះអង្គ ពួកទេវតាដែលនៅក្នុងចន្ទាវតង្គនោះស្ដាប់ស្គាល់ទេវបុត្រនោះយ៉ាងនេះថាកោពកៈទេវបុត្រកោពកៈទេវបុត្រដូច្នោះបបិទ្ធព្រះអង្គដោយចម្រើនមានភិក្ខុ3រូបដតីទៀតប្រព្រឹត្តព្រហ្មចរិយាធម៌ក្នុងសំណាក់នៃព្រះមានព្រះភិយលុះទំលាយរាងកាយក៏កើតក៏ទៅកើតក្នុងពួកគន្ធភពដ៏ថោកទាបគន្ធភពទាំង3រូបនោះឲ្យគេបម្រើឆ្អែតស្កប់ស្កល់ដោយកាមគុណទាំង5 តែមកកាន់ទីបម្រើរបស់ខ្ញុំព្រះអង្គមកកាន់ទីគោរពប្រតិបត្តិខ្ញុំព្រះអង្គលោកគន់ធប់ទាំង3នោះមកកាន់ទីបម្រើរបស់ខ្ញុំព្រះអង្គមកកាន់ទីគោរពប្រតិបត្តិខ្ញុំព្រះអង្គគោពកៈទេវបុត្រក៏និយាយដាស់តឿនរំលឹកថាមនាលអ្នកនិរតុកទាំងឡាយអ្នកទាំងឡាយយកមុខទៅទុកក្នុងទីណាបានជាខ្វៀងនឹងធោរបស់ព្រះមានព្រះភិយនោះ អំបាលយ៉ាងខ្លួនខ្ញុំជាស្រីសោះទេមិនដេចគង់ជាអ្នកជ្រះថ្លាក្នុងព្រះពុទ្ធព្រះធម៌ព្រះសង្ឃបានធ្វើនៅការបំពេញកិច្ចក្នុងសិលទាំងឡាយទៅកើតមិនតែប៉ុណ្ណោះក៏នឿយណាយចិត្តក្នុងភេទនៃស្ត្រីកើតជាសេចក្តីពេញចិត្តក្នុងភេទនៃបុរសលុះដល់បែកទំលាយរាងកាយខាងមុខអំពីសេចក្តីស្លាប់ក៏មកកើតក្នុងសុគតិសួគ៌ទេវលោកជាមួយនឹងទេវតា ដែលឋិតនៅក្នុងចន្ទាវតង្គបានមកជាបុត្ររបស់សកតេវរាជាធំជាងពុទ្ធទេពតាឯពុទ្ធទេពតាដែលនៅក្នុងដែលនៅចន្ទាវតង្គនេះនាំគ្នាហៅខ្ញុំយ៉ាងនេះថាកោពកៈទេវបុត្រកោពកៈទេវបុត្រដូច្នោះមនាលអ្នកនិរតកទុកដោយមនាលអ្នកនិរតកទាំងឡាយចំណែកអ្នកទាំងឡាយប្រព្រឹត្តព្រហ្មចរិយាធម៌ក្នុងសំណាក់នៃព្រះមានព្រះភិយា តែបែរជាមកកើតក្នុងពួកគន្ធភពដ៏ថោកទាបវិញអោណោះ
dương tương lai ban khơi bộ sa hạ thầm mực hạ thầm mực nó cứ này bộ bật thôi cho mùi khí này đài các khăn ông con thốc đặt thao tiếp dương tương lai nô cho mô thạc ban khơi nhu rụp đài mình cụ khơi bộ bật bệ ông đòi châm ra ấn bần đà tê bà đà tên bây ông đài đài cô bà cả tê bộ bật nị dê rùm lật đặt từ nô tê bà đà có tê vật đá bị ông có trở lập bàn xe mà ở đây bà có đòi chiên khăn ông bà chịp bọn lúc cho giọt chạy ạ tập hiệp nụ hỡi có bàn nữ cài chìa bụng bà rào hật ai tê vật bọt mùi ông tiết ạ sài khăn ông ca mập hụt cái sụp mùi khăn ông chìa bà xì ca rồi bọc bệ xâm bụt trường miên chạy khẩu ai chú mô rồi bọc khăn ông bà quạt hả cô bị cả chỉ xảy miễn chất chứa thật là sụp khăn ông bởi bột nâng bởi thô lúc miễn chất. Chứa thật là hai bàn tiền bòm ra bởi xong phong đòi ông này nây bởi bột chìa mây chạc nốt. Nâng bởi thô đòi bởi bây khăn ông của bàn mọc kết khăn ông bổ rây nây tê vật đà chìa bột rộp bọt sạc tê vô rìa chìa nẹp miễn an lục hiệp chứa ấn. Miền bình lưu tràn bộ tế bà đà đà nơi khăn ông tế vật lục này tăng sẽ có khăn ông thà cô bà cả tế vật bật đôi chân này. Khăn ông bàn khơi nơi bộ bì khô đã thật lập khơi hơi màu cất khăn ông bộ tuần quân thục. Nơi khăn ông bộ quân thục nô ai bì khô đang nô sọt tay chìa xa vã rộ bọc bà cô đâm mùi tiết dương tương lai nà bàn cất chìa mà nô khăn ông cả muốn. Dương tương lai nô bàn chặt chanh cứ liêng bạp cứ liêng liếp ba tia hơi bàn tùm đục bầm rong đòi mà hộp châm nay nâng tức khăn ông lùm nơi rồi bọc luôn nẹ tương lai đòi châm ràng tương ní dục mục tự tục khăn ông tì na bàn chìa mình tự tù dục bà thô rồi bọc bà bút chìa mì chắc ai thô đai vì nhu chuẩn có bây trác đăng đòi khăn ông ai có bà xa mà xâm bút trô miên chạc khô trong trạch đằng hỡi xâm đai đòi bà bây hỡi. Và hát chia sài đại xa tại bà bà sát trên hàng mới nhóm hát lưu ở lại xong chơi mọc đón thêm mọc mệt. Ai khi nhóm bàn chô tức ông quý xoá bà rộp xúc phía sất ở bọc bà rộp bà rộp tương lai đô nhẹ tương lai đài. Khi nhóm bàn mọc kết khăn ông bà rây nây tê vật đà bạc bàn chết bọt rộ bọc sạc kạc tê vô rê chân nẹ miên ai dụ trả ơn. Chết tê vật bọt rộ bọc sạc kạc tê vô rê chân nẹ miên an ô phép trả ơn miên bình lưu trả ơn ai nẹ tăng lại. Bàn chô tự ông quý chết bệ bút đo bà sa tên bà bật bà mê chạy rịa thô khăn ông bệ bút đa sạc sạ đo bà sa chân nẹ tăng lại đo châm ra ơn bàn mọc kết khăn ông bụ con thốc. Chỉ nẹ thọc tiếp. Các cát rồi bỏ nẹ tương lai đòi châm ràn nì mình xóm cụ sọc lai dương tương lai. Dương bàn khởi bộ xa hạ thầm mực đài mô cát khăn ông bộ con thốc thọc nẹ thọc tiếp nì áo nó. Chúng một thạc bàn hạ bàn khởi ngũp đài mình cụ khởi mình nè nẹ tương lai đòi châm ràn. Nẹ tương lai cát khăn ông bộ con thốc miền mô cán tì bòm ra nây tê vật đà tương lai chôl. Lực nơi quân nơi bị xe nê rộ bọc khá nhóm đai nơi khăn ông tê bị đàm khá nhóm chế xe rây ấy lời nê khá nhóm bàn chế tê vô bọt bò rì bò đôi cam chế tập tiền lại. Bà chân cứ bàn năng sẵn. Tụ ọc ca xâm rạp bột bò sát chương bà. Bà chùm hiếp xuống bà. Chà chùm hiếp xuống lực rô. Bà xuống chơi bà. Cô năng bọt chi sa vạ rộp bọt phía cột đóm ban rô lực đa tường hai cả đó nơi tịch đầy trong vệ thai dương tương lai ban mộc chuộp nâng cô bọt cạn tê bọt ba đức chân ông dương châu nòm khỉa khom prang prang chia diêm tử công ai ban mộc chi nẹ bầm ra kê tiệt lai bọn đa tê bọt chẳng bày nấu tê bọt bì ấn ban rô lực nơi sạch ná, nơi bạc cột đông hải, trả rụp nơi sạch đầy chia diêm chín lý, phơ chân ai người nái, nông tê và lục,
này ban khơi tô non cam hai tê bộ bột trăm pi ông nú ban cặp nơi cam sang vô trên nè nâng cam mẹ quan thân nè chia chăm non rộp bọc mía đai sát trọc rớt cầm lòng ban đau cầm rò tê bộ bột trăm pi ông nú ban cặp nơi chăm non đó là ớt đôi đầm rầy đạch tuần đỉnh hai trọc rớt cầm lòng nơi của tê bộ đá đai nực nóng cho anh ta vật tầm của tê bộ đá tên ớ trôm tên trẻ ẩn trìa thị riêng nâng tại chia bộ tê tê bộ riêng ban cho tê nông rôn mua sốt hoa mía tây vật đa tăng nô lô bà chung nha hai có mình bà bật cân lõng nơi tây vật bột tăng tì nô bàn lời tây vật bột tăng tì nô chi nẹ khliêu khla prasicha riêng kia phơ nơi anna kia vì mẹ đai prasicha thù lý vì tây vật tây vật riêng chi thông chiêng của tây vật đa bàn khơi nơi tây vật bột tăng tì nô hai có phơ nơi tịch đây xong vế nông cận đa nây của tây vật đa thá tây vật bột tăng ní cư tây vật bột đa nông phụ con thốt chứ nẹ thao tiếp nụ ánh bật bật cân lòng nụ phụ tê vật đà đại nực nông chuẩn ta vật tấn ai cô bật cả tê vật bót lô ban bật đạp rẹp bằng tù này viết tư vẹt tê vật riêng đại trung khai tịch đây xong về hỏi cơ cạp tù viết tư vẹt tê vật riêng thả bà bật trẻ ấm chứ thông chiêng chốn trẻ bốn trung cạp nông nụ sở lô trung cổ tân cất nạ cam bán nẹ phóng tay qua khá kè niêm thả sạc chạm ní tê bọc bọc tăng tì nú chìa bọc rộp bọc trẻ ấm sạp tôn chạy chiên tự tế lúc nhóm trẻ ấm rồi lực đá tươn hái tê bọc bọc tăng tì ấm nú co trở lọc bán nơi chiên tự tế vĩnh bạn đã chôn đặng bay nẹ nú chôn mà nẹ ác rai nè khnông phụ đặc thảo tiệp ní bàn cho tư ruộng khnông phụ cần thúc nơi khnông phụ cần thúc nú chôn tì nẹ tiết ra lực hơi nơi lời này xăm bộ thị nhiên cư anh à kia mì mẹ có thân tròn nâng tê bà lô cuộc luôn miên chất bà gọp đòi tà mà thị kê rì gia bà ca nơi thóa khnông xa xa ní miên tập hiệp đôi chá bánh đa xa vạ tiền nú tùm bây xa vạ nà mùi có mình xong xay nâng ở vầy lời dương tiền lái tùm nè mạc tất ca nơi bẹp bốt bẹp ông chá mía bẹp ông chia thông chiêng chuẩn trông chlông nơi áo khẹ bán hỏi cặp bóng nơi tịch đây xong tay ban hai tay bọc bọc tèng nô ban dung cho ba nơi thoa ná rộp bọc trẻ ống nông tắc nà ni hai ban nơi con vị trẻ ban ba con thục tèng bay nẹ nô con thục tì nẹ ban nơi cái chia prum mẹ cổ rao hạt ban ba nơi con vị trẻ cư mẹ nâng thở bọc bọc trẻ ống trông nê rột tục dương nhóm trẻ ống nôm khne mô ban bay đo nơi thoa nô bọc bọc trẻ ống trông nê rột tục ba miền bà thị trông bà ọc ca hỏi dân nhóm bà ống tôm cặp bằng cung tu tu nơi prát nà hiệp cài tập tí lòng đạp nô bà miền bà thị trông trẻ rì nhàng nì thá tất cả tê bà riêng ní trông miền bà tây đọc bò rì sốt át mộc ọc ca dù hỏi nâng tu nơi prát nà nà nì mùi châm phua tạ thà cốt cơ tu tài prát nà đài miền bà giai chẳng ọc mần men tu prát nà đài nà mình miên tờ giao lại môi tiết tất cả tê vệ riêng bàn xua tất thà cốt nâng đo sài châm phua prát nà ná tất cả tê vệ riêng có nâng dô cho bàn nơ prát nà nú hạp bà rô hạ bàn tơ prea miên prea thiết trông tra nâng tất cả tê vệ riêng chít hôm chiêng tê vệ đá đại bọc kiệt thà thá bà bật viết tờ vệ mà hà riêng miên prea tây miên prea hà rà tây prát nà nâng xua nơi prát nà ná cho xua nơi prát nà nú châm phua tà thà cột chó tà thà cột nâng phơ nơi tì bầm phọt nây prát nà tiàng nú nú vài mà hà bà bật bàn chập bạ thấm mà thiên nè về rẻ lấy nghiệp cài sập bẫy lô bè miền bè thề trong bờ tiền ao cá hải tất cả tây bờ địa chỉ thông chiêng của tây bờ đá cả bằng cung tu sưu bờ thanh chi đầm bồng ní nâng bè miền bè thề thả bao bờ bè ống trong nơi đất tốt của tây bờ đá mà nô ác to ở nơi nâng cần thục càng bộ chân tràn đất tây miền thoa vây chỉ trường tròn rồi mà đất
tóc bàn chỉ phụ sát tiền nô xong bay prát na thá xong ai dân tiền lai chỉ nẹ mình miền phía mình miền ảnh nhà mình miền thật trời mình miền chìa bạc nơi đây mình miền tiền nâng xìa phụ sát tiền nô tay miền tịch đầy prát na nhưng này ảnh tùa bay miền tịch đầy prát na được nó có công sát tiền nô nơi tay chỉ nẹ miền phía miền ảnh nhà miền thật trời miền chìa bạc nơi đây miền phía nâng xìa đọc đài tất cả tê vừa rìa chịt hôm chiêng phụ tê vật đá ban tu xua prát na chăm phụ prea miên prea thì hai đại bậc ca được này lục sắc tề vệ nú ban tu su prasna hai bề miền bề phía các trung chia cọt hà bập tề viên nam minh tề phụ tề vật đa manu atol này nâng còn thục tiếng phụ chân tràn đất tây miền isa sắc đây tràn này nâng mặt trời chia sắc đây cầm nắng chia trường tròn ruột rệt tục ban chia phụ tiếng nú tâm bay prasna xong bay prát na thá xong ai dân tàng lai chia nẹ mình miền phía mình miền ảnh nhá mình miền tự trời mình miền phía bạn nơi đói mình miền phía nâng khía phụ sạch tàng lũ tay miền tự đầy prát na được này anh tụa bay miền tự đầy prát na được nó và cùng sạch tàng lũ nơi tay miền phía miền ảnh nhà miền tự trời miền phía bạn nơi đói miền phía nâng khía đọc đài lúc ra miền bạc phía trông phía to nơi prát na đại sắc cả tề vệ diệt chiết hồng chiêng của tề vệ đá cạp tu sửa đại bậc ca được này hỏi sắc cả tề vệ diệt chiết hồng chiêng của tề vệ đá và miền bề hề chia hà được tây trệt o được rìa nâng phía sơn ở bờ bề miền bề phía thả bờ bật bề miền bề phía đầm nai nú nhang nâng hỏi bờ bật bề sụp cốt đầm nai nú nhang nâng hỏi tịch đây sang sai non prát na nốt nhom prát ông ban chong khot hai tịch đây ngưng chờ đó có ông hai pro ban tịch đây pro ban đam nơi panh ha về giờ có rồi ba prát miên prát hiệp nghiệp cai sập buồn lô sắc cả tây về riết chiết hồng chiêm phụ tây vật đá trong tịch o rì rì nâng thiệt sập rồi ba prát miên prát hiệp được này hai tập tu nơi prát na chăm phu prát miên prát hiệp to từ tiệt thả ba bật prát ông trong này là tổ tịch đây trở lại nâng tịch đây cầm nánh miền là vây chia hai miền là vây nôm ạch cát miền là vây chia cầm nát miền là vây đậm đa ạch cát ca ba vây miền hai tờ tịch đây trở lại nâng tịch đây cầm nánh cát miền ca ba vây mình miền cha xong con lục rô xong anh chập rầm nít xong ra kênh bọn chuẩn bọn bột bò sát lục nè sạc tiếng ốc xong bà này tịch đây xô ôi khuất bị tốt xong ạ nằm mô tình nhờ xong chìm điệp lì bà sát thông ốc con bà chân cứ xong to từ khổng bà bà lấy bà tế sân ấy chăm chô từ khổng bà đất thà là so với anh bà hai tập sẽ cái đây chân này nâng sẽ cái đây cầm nành có mình miền đáy bà miền bà phía trong trang tọp thà bà bà tê về nằm mình tế sẽ cái đây chân này nâng sẽ cái đây cầm nành sẽ cái đây cầm nành sẽ cái đây sở lành nâng sẽ cái đây sở áp chia đam hẹt sẽ cái đây sở lành nâng sẽ cái đây sắp nằm ở cả mình miền sẽ cái đây sở lành nâng sẽ cái đây sắp chế cầm nát miền sẽ cái đây sở lành nâng sẽ cái đây sắp cần đặt bàn đà ở cả bờ sẽ cái đây sở lành nâng sẽ cái đây sắp miền hơi tớp sẽ cái đây chân này nâng sẽ cái đây cầm nành cầm miền đài cả bờ sẽ cái đây sở lành nâng sẽ cái đây sắp mình miền hơi sẽ cái đây chân này nâng sẽ cái đây cầm nành cầm mình miền đài bỏ bật bệ ông trông nê rực tốc cho sức đầy sở lành nâng sức đầy sọp miên à vây chế đàm hết miên à vây nằm ai cát miên à vây chế cầm nát miên à vây bản đà ai cát cả bờ à vây miên hai tớp sức đầy sở lành nâng sức đầy sọp có miên đài cả bờ à vây mình miên hai sức đầy sở lành nâng sức đầy sọp có mình miên đài bỏ bật tê viên nằm mình tẹt sẽ cái đây sờ lạnh nâng sẽ cái đây sập miền chăn tiệt sẽ cái đây bình chết chết âm hết miền chăn tiệt nằm ở cát miền chăn tiệt chia cầm nát miền chăn tiệt bàn đà lại cả bởi chăn tiệt miền hơi sẽ cái đây sờ lạnh nâng sẽ cái đây sập có cát miền đài cả bởi chăn tiệt mình miền hơi sẽ cái đây sờ lạnh nâng sẽ cái đây sập có mình miền đài bỏ bật bệ ông trong nề rốt cho chăn tiệt miền away chết âm hết miền away chết miền à vây nằm ở cả miền à vây chưa cầm nát miền à vây bản đà ở cả cả bờ mình
Cả bờ away miền miền away nằm ở cả miền away chia cầm nát miền away bản đà ở cả miền cả bờ away miền hơi chăn tiệt có miền tài cả bờ away mình miền hơi chăn tiệt có mình miền tài bỏ bớt tê về nằm mình tiệt chăn tiệt miền bị tất cả sẽ đầy tre rì chia đam hai miền bị tất cả nằm ở cả miền vị tất cả chia cầm nát miền vị tất cả bản đảo ấy cả cả ba vị tất cả miền hai chăn tiệt có miền tài cả ba vị tất cả mình miền hai chăn tiệt có mình miền tài bỏ bớt bẻ ông trong nề rực tục trong vị tất cả miền ở vây chia đam hai miền ở vây nằm ấy cả miền ở vây chia cầm nát miền ở vây bản đảo ấy cả cả ba miền ở vây hai vị tất cả có miền tài cả ba ở vây mình miền hai vị tất cả có mình miền tài bỏ bớt tê về nằm mình tiệt vì tất cả miền trong này này bà bánh cho sinh nhà sẽ cái đây xâm có bà gọp đời thôi chứ cường dự chủ chị đam hẹt miền sẽ cái đây này bà bánh cho sinh nhà nằm ấy cả miền trong này này bà bánh cho sinh nhà chứ cầm nát miền trong này này bà bánh cho sinh nhà bạn đã lại cả bà trong này này bà bánh cho sinh nhà miền hai vì tất cả có miền đáy cả ba chấm này này bà bánh nhà sinh nhà mình miền hai vì tất cả có mình miền tài bài chân cư bản năng sẵn cho bạn được không phải bạn lấy đại xa tại bệ ảnh cả tháng năng xa chả đàn thì bệ bạn lấy năng cư chân chọc ấy chân cư xông tỏ tớ được không bệ ảnh cả tháng xông mình cái lệ vi lê dân lấy phía đọc rằm pi đọc đáy được không tùm phô mười rồi hà sập ปีบาดโดยต่อเติมอัตกถาสกปัญหาโสตีประบายเลขเนี่ยแปดสิบแปดสกปัญหาโสตปามลางทาขยมบันสดับมกยังนี่ต่อตอนนี้เชี่ยกาอธิบายสิกได้จมพวกบัดได้มันตอนเจ็ดจับขนมสกปัญหาโสตโนบัดหาอัมเปสันดอัมเปสันโดเนียมเมะเปรียมมณะเปรียมมณะเกี่ยมโมคือดำนาหมอกทาสกโน nơi mình ngay ông bị bày xoáy đôi cho nó hơi hơi tha âm bẹ sàn đẹp bật tha tê vệ nì tê tê tị dì kể bà bật tế cứ nây tha phnom nục miền bày bù khiu đôi bê tì ca cây mình nì đại ca lòng bọt chung bình trọng đàm phnom trọng chương phnom đôi cho nó đàm đôi cho nó tập hạ tha phnom bê tị dị cả bật tha ân đa xa lạ cụ khía giang cư bì môn cư môn mộc là an nô nơi chân lọc côn phnom bì nâng các bài thuyê là an nô miền đàm bồn xòa đôi cho nó tập hạ tha là an bồn xòa tò mau bộ mà nô co ca bìa chân chiang là an nô bật thuyê mộc vơ tì buôn xong ngom đài vị chất đòi bạch ca bạch vô bô công bao sở rộp sạch riêng rồi hời có thoai chung bộ bình minh bộ phía tại mô nô tương lai có nơi sko là an nô tha là an bôn xoa tam chung mô bị đàm nô ánh bởi an non xong đau dục là an nô tơ bô tha nông là an bôn xoa bất tha ô số căn ô tập ba tị cử các sự đại ô sa đại prakom đại thọ số tha co đại sắc cả nu trung qua premium prapie mọc rưỡi rưỡi mình men rư miền tây bắc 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 chum khnề khnông tì nu co mình men tha đại sắc cả ni mình thọp giang mạo đại chúng một tha tây bắc bắc đôi đại sắc cả nư đòi bà mẹ có mần mến cả bà đôi chân nó tê bà bọt hai đôi chân nó sẽ đại sạc nô tơp trông cả sạc đầy ủ xá đôi nẹ mần thlọp mọc qua bà bút nó chạy thà bà trâu sạc đầy khai sạc lạp cùng riêng nây thà sạ mai nô bà chôn nà mê dụ rô bà sạc sạc ở hai sạc sạc trông bàn khơi bà bẹt nè mật bàm bà cá trong triệt tha ai lâu ni dương ở ai dụ hai có cường xâm cò sẽ cái đây sạp bạc quạt đỏ tê vô bọt bụ nà khăn ông tê vô lột tiếng ni bụ nà các
cất nong tê vơ lô đòi bồ nhạc cam bần tích bần tuôi bộ nô có rô mênh đòi sức đầy phây tọ xa lập bộ sức đầy khai thà kriê ni dương nâng cà tì nà nó bộ nà bàn triêm ca bia phây đài cua phây khai tục thơ bần tục chân bàn cà thai bộ nô kết thà dương á sài tiên đầy khuôn bàn áo ý sao đại ra xa mau đang nâng phía vấn đề đại bàn ọc rộm tộc hơi nâng sau xâm bạch nông tê vô lột chọn cơ bố rô mênh mình khai. Trong này sao đại sạc tê vô riêng ca trông bàn khơi bố bẹt nê mất có trông xâm lăng mơ xâm bạch đang ọc giang này thả. Tê vợ nô cô mơn dô về chi dọn tạp ra xa công bố mùi bọn dô sốt thăm mẹ tê vã sập phía bây rồi dối đa mà hà bà rì chát tạ công bố mùi rồi dối. Thầm mò bán đô công bố học sập dối niêng tê vã xo mập hay bàm cao. Tê vã bò rì sát khăn ông tê vã lô nguồn tê ổn xuyên chất tà tà là ổn xuyên mì sạc kà ổn xuyên. Bà rô sạc kà ổn xuyên trông trâu sạc đầy phay khlai cổ sân quạt thà. Lúc ai xâm bạch ở bà dương nê nâng bình nha hà nó, tỏ tơ có trường xâm lăng mơ thà, miên nà nà khá nó mân bạc mân thà chứa xa mân nạ rư priêm. Rư mà hà xa mân nạ nẹ chia bạc bạch ta ở bọc lô, đại có bấy đọ con xó cư dịch ở đây sao đại ác sạch bạch đông dưỡng. Hay thơ ai xâm bạch nê tăng mòm bàn ca trường bì chà rà nà mơ nẹ nà nẹ nà. Có mình khơi có trông bàn khơi tha miên tay bệnh xa mà xâm phút bàn nọc. Đại trông ai đọc sẽ kể đây sao, đại ca đọc tê vật đà tình lai đội dương. Xông bay tăng xa bàn, to mọc đào xa mây nụ anh sẽ kể đây khóa khói. Đâm bay nâng qua bệnh miên bệnh phía có bàn cắt lăng đọc sẽ kể tê vật rìa chế thông lơ tê vật đá. Đại trông trẻ rì dàng này thà, bịa thà ấy lần này, bình miên bà phía bà thập nơi tì nà nó. Cứ đại sạc trông trẻ rì thà, bình miên bà phía bà thập cùng nơi khổng tì nà khẹt ná. Trông chô tự á sài, trông á vây công phung sòi bà cháy rà bọt nẹt nà, trông công phung xông đánh. Âm rật hô đo nẹt nà, bịa thà trông bàn khơi hay đại sạc đầy thà trâu bàn khơi. Cứ trông chạy thư lưu hời, bịa thà nẹ nè rật tốc đường lai, nè chìa bịa đại cua sở lành. Chìa xông nôn, bịa rộp bọc bụ tê bạc đà, đòi chung bùa miên át đi bài thà nẹ mân miên tục. Có bàn, có sạch đầy, có hẹt đôi mật đầy, sạch sạch nè. Trông tớp hào bụ tê bạc đà, đâm bây trơ ca chìa xâm lành, khăn ông ca môn có bàn lư mộc thả. Sạch sạch cả này, cả bình miên bà phía, công phung bà thập nơi khăn ông cột chất đàm xa lạ. Có sạch tớ bàn qual đôi khôn luôn anh mà đoàn hơi, bà sạch sạch đà trông bà đâm rây thả. Nhìn rập bò sạch sạch cả, mân toàn chắc là, tại bà rung chăm bần tích tiết khăn nạ đài đà thả cột. Nơi là anh bôn xoa sạch sạch cả nâng khơi bộ bẹt nè mất bàm giang. Trông khai chung bộ mẹ ra nạp hay nâng chô mọc rôk prôm chì mùi nâng bộ tê bà đà khăn ông bì. Bì tê vật lô trông xua bà nhà hà đọc buôn bà ká. Kà đọc sài bà nhà hà chọp tiệ tôn nâng ô bê khá hai trông tăng nâng khăn ông sọp ta bà tê phò rô prôm tiên tê bà đà bà bây mơn ong nút. Tớ mình trông bà tiên bè áo ká sạch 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 ká nô trông trê bè đâm rê thà. Bệ sát sát đá. Bà chân cư bản năng cho hãy xông bản tỏ nơi khăn ông bệ át kết thà. Chân nè khi em xông án ấn tỏ bản năng án khi em phát cả nà xông nẹ mạc sát ca thoại bằng công con bệ rạch tả nạ thái đá sức đầy cổ phía thà. เปียธาปุเตปจนตาวตังตัวตัวในเปรตดำราธาสมสิกไดจมรานโจมิตรดาเปรตอังยังนุสิกไดธาโจเจียยังนุจอมหาเรียกปุเยิงนังตะกอลเปรตดำมินเปรเพีย
ការកាត់ឡើងរបស់ព្រះពុទ្ធមានសភាពដែលរោគបានលំបាក tục đòi sẽ ra xa, biệt thá, tra hai bánh chạy sức hạ, bọt tạc quân thập cư xua thá. Có ca tra hai bộ tê vật đa tăng nô hái, hai tươi mặt đạch tập tra hai bánh chạy sức hạ quân thập bọt, quân thập tê vật bọt ni tiết tập chlai thá, đam bay ai xôm bọt tiên bệ ọc cả. Năm nà mọc thá, sạch sạch cả nụ trọng miễn sạch đầy kết dân lịch thá, ca nâng nằm dục nữ bộ tê vật đá, nông bì tê vật lốt. Chô ta có bệ sát sạch đà bồng khía, mình xăm cua có bánh chạy sạch hạt ni, chỉ ở bật thả nẹ bầm rá, đài bệ tu sụp bồn bọc bán, tư tu xua bánh hà hái, sạch thơ bàn cục khăn nạ, đài trời ca. Bộ dương bình chun bình chạy sức khả ni tư chìa mô nụ. Ai xôn bà tiên bà áo cá hai. Tập chôl qual tu xua bà nhà nông bình liệt đài bình chạy sức khả ni. Xôn bà tiên bà áo cá sạch hai. Tập tra hai nằm bay ai xôn bà tiên bà áo cá. Bịa tha xôn sức đầy châm ràn cho miền đạp bà ăn giang nụ. Sức đầy tha xôn bay bình chạy. Sức khả nụ có quam trô, giang mừng mặt thá. Prea karana thlai vi xe maha riêch, xôm sức đầy châm rán cho miền đào prea ấn. Đài prea ấn mình trách châm phua tùl prea băng cung thá. Nẹ nị ra tục mọc chó, phụ dưỡng nâng trách tờ lên cây la ai ụt xuyên chết đám. Rư tờ lên mà hò sọp rô bọt nẹ rô băm chết đám. Tại trách thá, phụ dương nâng tự cột bệnh bột nâng sạch thóa, hai cột tự tu bệnh âm ra, rô bọt sạch sạch cả, chia thông chiên bộ tè vật đá, hai cột chô rùm buôn tam sạch. Từ chư mùi khỉa, nông bệnh tăng nốt bệnh thá bị bó, bên bó lương đôi phái phân ấu, cư bên bó lương đôi phái phân ấu tùng, bàn lưu mọc thá, bà hông bên nốt. Thơ đai mía, đòn thơ đai cao, anh tên nở, xài thơ đai prạc, trả lao thơ đai cao, bà bà. Snopen mùi kia vốt chớ, rất xài ai tân mùi kia vốt, đòn cầm nạch chớ mùi kia vốt, đôi chân này bên tớp miên khăn nạt bay kia vốt. Bánh chạy sức khả nụ căn bình nụ đôi đa bồn mọc ní hai có bánh chân ca bà cung giang chùm niến. Bà chung trở cho đành bánh tô xâm lên giang bì rúa. Ai bộ tê vật đá đó sẽ trìa bình liệt ca tư rô bọc lạch sức khả hai chốc nông tí đa xóm cua mùi. Cả kê nạ tê vật đá bà chung khả nụ tam sân nhá nây xâm lên lên rô bọc bánh chạy sức khả nụ. Bên nô anh sẽ đạch sạc cạn chìa thông chiên tiêu vật đá, có sẽ đạch tư bà gọt trong phần nông về tỷ giá cả. Bịa tha cạch bình lưu rong rừng cây lên, cư khăn ông thay đặt tay, có cạch bình lưu plư đai bình lưu rộng bạc tiêu vật đá. Mìa rư prom trâm tay mà nẹ bình nó, tay thay nốt cạch miên bình lưu plư xoang đổi khía. Rong rừng tư chọc to khía tay mối, đổi vi liê bà chán nâng phía át tất, lăng đo tư mùi bọn đuống. Bộ bình lưu này bộ tiêu vật đá khăn ông tiêu vật lốt, đang phi chuẩn. Bịa tha bộ nẹ nơi khăn ông sọc đá chung vĩnh, cư bộ nẹ nơi khăn ông sọc chất khẳng, đâm nà mọc thá, khăn ông về lia á hà là nghe chi bà rọc rật đầy nọ ánh. Cả bộ khmên cầm bông nằm khăn lên trăng cận đá phùm sọc, sạch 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 có duyên từ phân ông về tì giá cả nụ, bộ đôi chân áo, bộ mà nụ cà bàn khớn từ phân ông khăn bộ giang nụ. Có bộ tê vật đá chôl mọc qua bệ miên bệ phía trang dìm cận đài mần mền rứ hẹt đôi mặt đách sạch sạch cả nụ tơ ban sạch mọc nông phía đâm bốn nây dìm đàm nó. Bộ tròn trừ mẹ ra nạp hơi nụ anh cũng riêng.
biệt thà vầy nó sẽ đầy thà bộ mà nụ nì dê khả thà hẹt vầy thà ngay nít tèo đà rưu prúm. Đại mình sẽ thông ông nà nó chôl cơ bè mình bè phía đâm bay nâng tu xua bà nhá đâm bay nâng sạp thó hai bè mình bè phía nâng trông đọt sài bà nhá nâng trông xâm đánh thó yàng ná. Liệp rộp bọc bụi dương đại mình bè sạch đá trông bàn tổ bóng đâm bay sạch đầy bàn tổ trông bàn tổ bóng sạch đầy sang say rộp bọc bụi tèo vật đá sạch bà thập nơi khăn ông vật chết chết. Đại bộ dưỡng bàn thoại phật khá mùi thá khá, phật khá mùi vệ khá, hai có tọ slot rộm bà lăng rộm bruyết bà nằm đầy đồ rộng rưỡng, đại rộm dục mà riêng tàng đập đã lơ xe ra xa cho nạ mát xa cả. Biệt thà chôl quan lùm bá, cư có bày chôl tọ ăn quý chết bàn lùm bá. Dương nơi mình riêng kẹt tổ xạ mô hạ tại bệnh sát đá, mình mình riêng kẹt tổ xạ mô hạ bộ đồ chú nóc, bệnh tật thạc của tăng lái. Đại mà nụ đôi chì dương có bây chôl tổ ấn quý chết bàn lùm bạc, bạc thá trông mình chiến, cứ trông mình chiến đói. Lẹ khả nô bàn lịch chiến nâng á răm mà nô. Phần này chiến, chú mô thả, trông trách ọc nông chiến, bố trông trách ọc nông chiến nô ánh. Biệt thả, bần tọa bị trông phun xâm ngắm, cư khăn lòng đạp đại trông phun xâm ngắm nô. Rư bê đại trông phun xâm ngắm, bố đôi chú nô, tớ bần mên chôl qua lòng bạc. Bố trông miên chiến, trông trách ọc nông chiến, bần nô, tái chôl qua lòng bạc, bố sạch. Tớp tại trông phun xâm ngắm cả phần mạng này anh. Biệt thà gặp bây ai bảo cư gặp bây ai trông bình bệ hà rạch tầy. Sạch sạch trạch thà nẹ gặp bây thơ ai trông bảo tiên bệ hà ọc cả đòi dường. Xua thà căn bình đầy mình bỏ lương đôi phái phần ấu hai gặp bình nụ tục môn mênh mênh rứ. Lại thà a căn tục hai gặp bình nụ spi tục trăng. Trong cuối xóa đòi âm nạc từ tam phơi ở lời ní dục viên mộc đạc tục trăng đại chuyến thơ ca triêm nâng chuyến tớp căn tục đôi chân nọ tớp bồ thà căn tục hời bịa thá ai trông bàn lứ cư ai trông sạp bịa thá tiệ tôn đòi bệp bột cư bà rộp bệp bột át thị bài thá thơ bệp bột chư tì phân ai bệp bật tử. Xong bây khả nông bạch đất xế con này nì ảnh. Kìa thà rộp bọc bánh chạc sạc khả con thọc bẹt tê bọt. Con thọc bẹt tê bọt bọt. Khả nê bạch sạc bà mối. Cọc bây chú rịp viên đi chay khả nông bẹt thà. Bọn sổ rì dịa và chá xa bọn xông xông bẹt sạch. Tâm bẹ rụ chìa bạch đà rộp bọc bọn nì tọ tờ. Biệt thà sổ rì dịa và chá xá, cư miên rừng cài xa nâng bệ sổ rì dịa. Bàn lưu mọc thà rẻ xa mây tăng lăng trong chông chương rộp bọt tê vật thị đà nô. Hai bài lăng tư đò rạp tuôn nâng chông sọ đô chân nô. Tư bà gót đôi phân lưu bệ tất đô sổ tôn đòi bà gát đô chân nè. Tê vật đà tăng lai tư bà sổ liên thà sổ rì dịa và chá xá. Bánh chạy sạc khá bạc thà dấu sạc đầy nốt tờ bồ thá phôn sổ rì dạ và chất xa đủ chân nạc. Bánh chạy sạc khá bóng xóm xóm bè sạc đạch tèm bè rụ quân thọc tê vỡ rì chìa bạch đà rộp bọ phôn bìa thà bồ hạt đài phôn chìa kà lì dàn này bàn kát mọc hài cư bồ ác rây. Tâm bè rụ tèo vè rịt ná, bồn sọc lọ, cư sát cọp châm náy, tờ bàn cát màu, biệt tha nhàng sạc đầy trạch o, á cát đọt bóng, cư thơ ái sạc đầy rịt rí, nâng sạc đầy bênh chất châm rán đọt bóng, biệt tha đôi cho chi tì prát ná rộp bọt nẹ bạch nhớ, át thị bài tha cho chi tì sra lanh bênh chất rộp bọt nẹ bạch nhớ, đập bây ai nhớ xuột ở giang ná, có đứt chân nọc. Biệt thà đôi tật chi tì prát nà rộp bọt nẹ sre cư tật chi tì prát nà rộp bọt nẹ đài trời sạch đầy sre cổp sông cọt hái. Prát nà nâng phật
biệt tha nẹt miền để xây chạ cái cứ để xây chạ cái rập bát nẹt miền hái hạt nô nẹt tơ chua tha nẹt miền để xây chạ cái bên chạ sắc hạ bồ pra rập đàn niên sở dịa vệ chá sa nô ánh biệt tha đôi thoa chí tì sở lãnh này bệ á ra hoàn tăng lái cứ đôi โลกุตตระธอประมวลยางរបស់ព្រះអរហន្តទាំងឡាយពាក្យថារបស់បុគ្គលឃ្លានគឺរបស់ដែលអ្នកត្រូវសេចក្តីឃ្លានគ្រប់សង្កត់ប្រាថ្នានឹងបរិភោគពាក្យថាត្រូវយកទឹករំលត់ភ្លើងដែលកំពុងឆេះគឺបញ្ចសិក្ខាពលថានានានាក៏បីយកទឹករំលត់ភ្លើងដែលកំពុងឆេះសន្ធោសន្ធើយ៉ាងណាប្អូនចូលរំលត់សេចក្តីរូបរិទ្ធ ព្រោះតម្រេចរបស់បងដែលកើតឡើងហើយព្រោះប្អូនជាហេតុដូច្នោះពាក្យថាប្រកបដោយកេសរនិងលំអងគឺប្រកបដោយកេសរនិងលំអងផ្កាឈូកពាក្យថាដោយតម្រៃដែលត្រូវកម្ដៅថ្ងៃដុតរលមកគឺដោយតម្រៃដែលត្រូវកម្ដៅថ្ងៃដុតរលក្នុងរដូវក្តៅពាក្យថាឈានចុះកាន់ដោះ នឹងឧត្តររបស់ប្អូនគឺបញ្ចសិក្ខាពលថាកាលណាណោះបងនឹងបានចុះកាន់ដោះនឹងឧត្តរដែលបានដល់ណែបណិតត្រង់ចន្លោះដោះនឹងឧត្តររបស់ប្អូនហើយបានទទួលសេចក្តីសុខនិងសេចក្តីរីករាយដោយតម្រៃចុះកាន់ស្រះឈូកផឹកហើយត្រាំខ្លួនងើបឡើងតែចុងប្រមោយប៉ុណ្ណោះឲ្យប្រកាសបានទទួលសេចក្តីសុខនិងសេចក្តីរីករាយដូច្នោះ បានឡាដៃដៃប្រើចាក់តេត្រជាហៅថាកងវេដោយគេថានិថាបងវងវែងក្នុងប្អូនដែលមានផ្លូវស្អាតទៅមិនដឹងច្បាស់នៅហេតុការដោយដំរីសាចុះប្រេងយល់ថាខ្លួនឈ្នះកងវេនិងលំពេងដែលហៅថាលំពេងបានដល់លំពេងអាជ្ញាប្រើចាក់ជើងជាដើម ដែលហៅថាកងវេបានដល់ដែកស្រួយកោងប្រើចាក់ក្បាលដំរីក៏ដំរីដែលចុះប្រេងពេញទីជាដំរីដែលហូវិស័យកងវេចេះនឹងកងវេទោះជាឲ្យយកកងវេចាក់ពាក់ក៏មិននៅនឹងវាយល់ថាយើងយកឈ្នះកងវេនឹងលំពេងបានហើយព្រោះដើម្បីតែកងវេ ក៏នៅតែយើងຕົកមិនបានវាមិនព្រមទទួលដឹងហេតុការអ្វីៗព្រោះកំឡុងនៃការស្រវឹងវិវត្តបញ្ចសិក្ខាពលថាសំបីខ្លួនបងក៏វង្វេងវង្វាន់ស្រវឹងស្រវឹងបុវិដូចជាចាសសូមអនុមោទនាបងបាទបើពេលវេលាអស់ហើយបាទសូមជូនបុណ្យកុសលរបស់ការីជូនទាំងអស់សូមលោកអ្នកម្ចាស់ធម្មទានបានសេចក្តីសុខចម្រើនសូមសព្វសត្វទាំងឡាយក៏មានពេលនៅក្នុងឡើយខ្ញុំបាទសូមអរគុណសូមជម្រាបលា